Yes, reka twongere tubasuhuze tubifurize ibihe byiza. Nanone inshuti bavandimwe mwebwe mutega amatwi ndetse mugakurikirana amakuru n'ibiganiro umunsi ku munsi tudahwema kugenda tubagezaho. Reka tubasuhuze aho muherereye hose, yaba abari muri aka karere ka Afrika y'Uburasirazuba. Iyo mvuze akarere ngira ngo murabyumva, ni ibihugu byose byo muri Afrika y'ibiyaga bigari, ndetse bakujya bakunda no kuvuga ngo na Afrika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Turaza nanone gusuhuza abadutega amatwi bahereye mu bihugu bitandukanye by'umugabane w'Uburayi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Aziya n'ahandi hose ku isi mu by'ukuri aherereye abasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda. Tubahaye ikaze kandi mu by'ukuri tunabashimira uruhare rwanyu n'umusanzu wanyu ku biganiro. Mu by'ukuri mutwereka yuko mubyitabira, turifuza yuko mu by'ukuri twakomeza kubana muri ubu buryo. Ngira ngo tubanze tunasuhuze bene data b'Abadiventiste, tubifurize ngo isabato nziza, n'abandi bose muri rusange mu by'ukuri tubifurize weekend nziza, weekend y'umugisha aho muherereye hose. Ngira ngo ibyacu ni amakuru cyangwa se ku masaha nk'aya ngaya nk'ibisanzwe nibyo mumenyereye, tuba tugomba kuza tugaruka mu ngingo z'amakuru kugira ngo turebe ngo bihagaze bite, by'umwihariko mu gihugu cy'u Burundi. Turakubitira mu bice bitandukanye by'iki gihugu cy'u Burundi, turebe ngo bihagaze bite. Ubwo turahera hano hafi ku mipaka itandukanye irimo irahuza igihugu cy'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda, turebe amakuru ari kugenda aturukayo. Nyamuneka dia amakuru arimo aravuga yuko ingabo z'u Burundi zamaze kurungwa ku bwinshi mu bice bitandukanye ku mupaka wa Nemba. Ubwo ni umupaka wa nimbibi igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Biravuga yuko ingabo z'abarundi zakomeje kwiyongera ku bwinshi. Si ibyo kandi, andi makuru dukomeza kugenda twakira kandi akomeye cyane, nuko bivuga yuko mu kibira cyangwa se ishyamba rya Kibira nanone igisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri cyamaze kugenda kiharunda abasirikare benshi mu buryo budasanzwe. By'umwihariko amakuru y'ubutasi rero aragaragaza yuko nibikomeza gutya igisirikare cy'u Burundi n'igisirikare cy'u Rwanda nyamuneka bishobora kuza mu by'ukuri gusakirana mu buryo budasanzwe. Ibi ngibi n'ubundi biranakonfirmwa cyangwa se biremezwa n'ibyaje kugenda bitangazwa na ambasaderi w'iki gihugu cy'u Burundi mu muryango w'abibumbye. Mu by'ukuri yaje kugenda mu by'ukuri abigarukaho avuga yuko ngo u Rwanda rwaba rurimo ruragenda mu by'ukuri ruteza menace ikomeye cyane ku gihugu cy'u Burundi, ndetse ngo Burundi nibireba nabi buzashiduka nabwo bwamaze kugenda bwitabara. Ubwo nyine muri buze kugenda mwumva byinshi muri aya makuru, turebe ngo ese uyu mwuka mubi uri hagati y'igihugu cy'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda ubundi kubera iki igihugu cy'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda mu by'ukuri ari ibihugu bisa naho birebana y'ingwe. Kubera iki abarundi mu gihe gitandukanye bakomeza kugenda bagaragaza yuko ngo u Rwanda rwaba rufite umugambi wo kubatera? Ibyo turaza kugenda tubirebaho, nyamuneka turebe ngo bihagaze bite. Ariko nubwo umwuka utameze neza hagati y'igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cy'u Rwanda, nanone biravuga yuko rwose izi nyeshyamba za M23 mu bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyepfo zirimo zirakorera amabara ingabo z'u Burundi, zirimo zirakora amabara mu buryo budasanzwe. Ni mu bice bya Bibogobogo, Bijombo. Inyeshyamba za M23 zamaze gutanga gasopo ikomeye cyane, bayihereza igisirikare cy'u Burundi, ndetse kugira ngo u Burundi bwitware neza muri iki kibazo. Bitabaye ibyo ngibyo hashobora kuza kubaho kurasana. Ubu rero amakuru turi kugenda twakira nuko muri iki gitondo rwose bigaragara yuko hongeye kubaho gukozanyaho bikomeye cyane hagati y'igisirikare cy'u Burundi giherereye mu bice bya Kivu y'Amajyepfo, ubwo mu misozi miremire ya Minembwe, mu bice bya Bibogobogo, Mikenke, Mikarati, aho hose ngira ngo murabizi neza yuko ingabo z'u Burundi n'ubundi zisanzwe zihari. Ariko inyeshyamba za M23 zamaze kubahereza igihe ntarengwa, ndetse izi nyeshyamba zibabwira yuko bigishoboka ingabo z'u Burundi zava ku butaka bw'igihugu cya Kongo mbere yuko intambara bayibashozaho, cyangwa se mbere yuko izi nyeshyamba za M23 zashoza intambara ku Burundi. Uburundi buvuga yuko bwagiye ku butaka bwa Kongo kujya guhangana na Red Tabara. Ariko amakuru dukomeza kugenda twakira nuko bivuga yuko iyi Red Tabara yamaze guhabwa igiturire, cyangwa se twavuga yuko ari ruswa. Bamwe mu bari bagize iyi Red Tabara, mu bakadire bakomeye ba Red Tabara, Perezida Evariste Ndayishimiye yagiye abiyegereza kugeza aho izi saha bivuga yuko yabahaye imyanya ikomeye mu nzego z'ubuyobozi. Iyo Red Tabara rero akaba yarayishoboye muri ubwo buryo. Rero igihugu cy'u Burundi cyo kikaba kiri hariya ku butaka bwa Kongo mu buryo bwo kwishakira amaminere, ndetse no kugira ngo barebe yuko bakomeza gukora exploitation ku butaka bw'igihugu cya Kongo, ariko bakitwaza yuko mu by'ukuri ngo bari hariya mu buryo bwo kugira iki, mu buryo bwo kujya guhangana na Red Tabara. Ibi rero nibyo izi nyeshyamba za M23 zanze, ziravuga ziti ubu butaka n'ubw'abakongomani kandi we are Congolese. Ubwo niko M23 mu by'ukuri igaragaza.
ati twebwe turi abakongomani by birth by documents, biragaragaza yuko twebwe turi abakongomani. Ubwo rero ingabo z'u Burundi tuzihaye igihe ntarengwa cyo kuba zamaze kugenda ziva kuri uru butaka bw'igihugu cya Kongo. Ibyo rero bikagaragaza yuko mu gihe iki gisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri cyaza kugira ibyo gishaka uburyo bwo guhangana, bishobora kuba byahita biteza impagarara zikomeye cyane, by'umwihariko mu ntambara ishobora kuza guhuza iki gihugu cy'u Burundi ndetse n'izi nyeshyamba za M23. Ubwo ngira ngo turaza gukubitira aho ngaho turebe ngo bihagaze bite mu bice bya Kivu y'Amajyepfo, niba koko ingabo z'u Burundi ziteguye kuba zajya mu ntambara n'izi nyeshyamba za M23, ndetse tuze kugaruka ku byaje kugenda bitangazwa n'igihugu cy'u Burundi, ndetse banavuga bati igihugu cy'u Rwanda kirimo kiradushozaho intambara, kiradushakaho intambara. Ngira ngo ibyamaze kugenda bitangazwa n'u Burundi turaza kugenda tubigarukaho mu nama y'umuryango w'abibumbye yateranye ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 12 umwaka 2025, ariko tuze kugenda tureba nyamuneka ngo bihagaze bite muri CNDD-FDD. Turaza kwitabaza umuvandimwe mu kiganiro aze kugenda atubwira ngo bihagaze bite by'umwihariko, kuko no umuvandimwe usanzwe amenyereye mu by'ukuri iyi politike y'iki gihugu cy'u Burundi n'uburyo ishyaka rya CNDD-FDD riri ku butegetsi. Turaza kugenda tureba uburyo bihagaze cyane, ndetse n'umwiryane bivuga yuko ushobora kuba uri muri iri shyaka mu buryo budasanzwe. Bamwe mu bakadere b'iri shyaka barabona yuko Perezida Evariste Ndayishimiye atabushobozi afite, cyangwa se adafise ubushobozi bwo kuba yarongora uyu mugambwe wa CNDD-FDD nk'uko mu by'ukuri mu bihe bitandukanye byakomeje kugenda mu by'ukuri bigaragara. Hiti bavandimwe, ngira ngo n'andi makuru agiye atandukanye turaza kugenda tureba ngo bihagaze bite mu bice bitandukanye by'iki gihugu cy'u Burundi. Tuze gukubitira hariya ku mupaka wa Gatumba turebe ngo bihagaze bite, hamwe n'andi makuru agiye atandukanye. Nyamuneka mudukorere subscribe, mudukande like, share ibiganiro byacu bikomeze kugenda bibanyura aho muherereye hose. Nshuti bavandimwe, hari amakuru rero ari kuvuga yuko iki gisirikare cy'u Burundi ngo cyaba gifite impungenge zikomeye cyane yuko gishobora kuza guterwa n'igihugu cy'u Rwanda. Ngira ngo iyo ngingo ndagira ngo ari bariyo duheraho. Ibi ngibi byamaze kugenda bitangazwa n'uhagarariye iki gihugu cy'u Burundi mu muryango w'abibumbye. Yaje kugenda agaragaza yuko impungenge ku mutekano w'akarere zitejwe n'igihugu cy'u Rwanda. Niko yaje kugenda mu by'ukuri abigaragaza. Umutwe wa M23 wongeye kugaragara ku mugaragaro mu by'ukuri mu mwaka wa 2021, ubwo bivuga yuko ari umutwe ugize ihuriro ry'abakongomani, ndetse binavuga yuko ngo haba harimo mu by'ukuri n'abanyarwanda baba bari kugenda mu by'ukuri batera inkunga ibikorwa by'uyu mutwe. Ibyo ni byaje kugenda bitangazwa na ambasaderi w'igihugu cy'u Burundi mu muryango w'abibumbye, ndetse agaragaza yuko nubwo rwose amasezerano ya Washington aherutse gusinywa ku itariki 4 Ukuboza hagati y'igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo yashyizweho umukono, ariko u Burundi bwo burabona yuko ngo u Rwanda rutiteguye kuba rwakubahiriza aya masezerano. Ibi ngibi agasaba Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango w'abibumbye muri rusange yuko ngo bagomba gukira igitutu bashyira ku gihugu cy'u Rwanda kigahagarika ibikorwa byacyo mu gutera inkunga umutwe w'inyeshyamba za M23 zisanzwe zihanganye n'ubutegetsi bwa Kinshasa, cyangwa se n'ubutegetsi mu by'ukuri bw'iki gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ndetse yakomeje kugenda agaragaza yuko uruhare rw'igihugu cy'u Burundi kuva mu mwaka wa 2023 Uburundi bumaze kohereza abasirikare bagera ku 10,000 mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, bagamije gufasha ingabo za Leta ya Kongo guhangana n'imitwe yitwaje intwaro irimo Wazalendo ndetse n'indi mitwe igiye itandukanye. Ariko nyamuneka tukiri aha ngaha, Uburundi bugaragaza yuko bwaje ku butaka bwa Kongo kugira ngo buze guhangana n'imitwe yitwaje intwaro iri hara ku butaka bwa Kongo, harimo n'umutwe wa M23. Ariko nitwirengagiza yuko Uburundi zisaha buri guhangana na M23 alongside, cyangwa se bufatanyije na za Wazalendo, ubwo zirimo za Maimai Codepo, kuko murabizi neza yuko iyi Wazalendo cyangwa se uyu mutwe, iyi militia groups ya Wazalendo ari mu by'ukuri ari imitwe yitwaje intwaro yibumbiye hamwe, yibumbira mu kiswe Wazalendo kugira ngo bahangane na M23. Ubwo bigaragaza yuko rero Burundi niba bwaraje ku butaka bwa Kongo buje gufasha Kongo guhangana n'imitwe yitwaje intwaro, ntabwo Burundi bwakabaye burwana buri kumwe na FDLR,
burwana buri kumwe na za Codepo na Paeco n'indi mitwe y'imyinshi yibumbiye mu kiswe Wazalendo, ariko izi saha Burundi bukagaragaza yuko buhanganye na M23 aribo bahanganye, nyamara ku rundi ruhande bafite n'imitwe yitwaje intwaro nayo bari gukorana. Ibyo rero ntabwo M23 nayo ubwayo yabyihanganira. Niba koko Uburundi bwarajana ku butaka bwa Kongo, nibwemere buhangane n'imitwe yose muri rusange, buhangane n'izo za Mayimayi, za Nyatura, za Codepo, Pareco, FDLR, izi n'iyi mitwe ya za Red Tabara, Gumino, twirwaneho. Mu by'ukuri bigaragara yuko Burundi buri gufatanya na leta ya Kongo kurwanya imitwe yose muri rusange, atari ukuvuga ngo bararwanya M23 cyangwa se bararwanya twirwaneho, mu by'ukuri isanzwe iharanira uburenganzira bw'abakongomani muri rusange. Aha rero bikagaragaza yuko izi ngabo z'u Burundi zigera ku 10,000 zarungitswe mu burasirazuba bwa Kongo zikaza gufasha igisirikare cya leta ya Kongo, ariko bikanavuga yuko rero mu by'ukuri uyu mugabo yakomeje avuga yuko mu by'ukuri nubwo bwose igihugu cy'u Burundi cyagiye kigaragaza uruhare rwacyo mu kuba izi ntambara ziri mu burasirazuba bwa Kongo zahosha, mu by'ukuri ngo ntabwo u Burundi bwagakwiye kuba izi saha butewe icyugazi gikomeye cyane n'igihugu cy'u Rwanda, ngo bivuga yuko aricyo cyabuteye banyuze mu gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ngira ngo murabyumva neza ibikomeje kugenda bitangazwa n'iki gihugu cy'u Burundi. Nyamuneka u Burundi buragaragaza yuko buzakora ibishoboka byose bugakomeza kuvuguta umuti ukomeye cyane ku gisirikare mu by'ukuri cy'inyeshyamba za M23 mu gihe baba bateye intambwe basa naho basatira uyu mujyi wa Bujumbura, nk'uko amakuru dukomeza kugenda mu by'ukuri tubona. Reka rero tubabwire ngo bihagaze bite ku nkuru twabonye igihugu cy'u Burundi cyagaragaje yuko gitewe impungenge zikomeye cyane nuko bafite ubwoba yuko igihugu cy'u Rwanda gishobora kubatera kinyuze ku mipaka yose ibi bihugu bisangiye. Ni amakuru avuga yuko mu by'ukuri iki gihugu cy'u Burundi ngo cyaba kirimo kiritegura intambara mu buryo bukomeye, ndetse amakuru twakiriye nuko ngo hari abasirikare bagera ku 3,000 b'Abarundi bamaze gusatirizwa cyangwa se kwegerezwa imbibi z'igihugu cy'u Rwanda mu gihe icyo ari cyo cyose intambara yatangira, Uburundi bukaba bwabasha kuba bwakivuna umwanzi, nk'uko bwo bukomeza kugenda bugaragaza ibikomeje kugenda bigaragara hano ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi. Nshuti bavandimwe, ngira ngo nk'uko mubizi twari twababwiye n'izindi ngingo zigiye zitandukanye zijyanye n'uburyo umwuka uhagaze muri CNDD FDD. Abadede rero nk'uko mu bihe bitandukanye byakomeje kugenda bigaragara, abadede nabo hagati yabo ubwabo ntago byoroshye. Ntago CNDD FDD ishyaka bwite rukumbi bigaragara yuko ritagira na opposition, kuko wenda bo bita agatorwasa uyu nguyu niwe wakabaye ahangana na Perezida Evariste Ndayishimiye. Hakaba n'irindi shyaka rya politike rya Iporona nayo ni irindi shyaka rishobora kuba rya kompeta na CNDD FDD, ariko nyamuneka wareba ni ishyaka rigizwe n'abakeya cyangwa se nabo bita ni minority bwo mu by'ukuri ni abaturage bakeya ukurikije abandi bari muri CNDD FDD. Mu by'ukuri biragaragaza yuko iri shyaka rya CNDD FDD nubwo bwose bafite intambara ikomeye bakomeje guhangana nayo, yo guhangana n'igitutu gikomeye, ndetse bivuga ikinyeshyamba za M23, ndetse bakomeje guhangana n'intambara bwite zibura ry'igitoro, ubukene mu baturage, shortage of infrastructure, ibikorwa remezo bikiri bikeya, n'ibindi bice bitandukanye mu by'ukuri mu bisata bitandukanye bya kiriya gihugu cy'u Burundi. Mu by'ukuri aho kugira ngo CNDD FDD igaragara yuko iri mu ntambara z'iterambere ku banyagihugu, ahubwo bo ubwabo baracyari gushondana. Barapfa iki rero? Barapfa yuko mu by'ukuri ngo Perezida Evariste Ndayishimiye agenda abona funds nyinshi cyangwa se inkunga nyinshi z'amahanga, ubwo harimo n'igihugu cy'Ububirigi. Murabizi neza yuko igihugu cy'u Rwanda kimaze gusa naho akirukanye cyangwa se gihagaritse imikoranire yeruye n'igihugu cy'Ububirigi. Ubwo nyakubahwa Perezida Paul Kagame w'igihugu cy'u Rwanda agaragazaga yuko mu by'ukuri nta partnership agikeneranye hagati ye n'igihugu cy'Ububirigi cyangwa se Brussels. Igihugu cy'Ububirigi cyahise kimurira ibikorwa byacyo mu gihugu cy'u Burundi. Hari amafaranga rero avuga yuko yahawe Perezida Evariste Ndayishimiye kugira ngo yakire cyangwa se ayifashishije mu bikorwa bya gisirikare, by'umwihariko anatange base militaire ku gihugu cy'Ububirigi, kugira ngo ahangaha igihugu cy'Ububirigi mu by'ukuri kigire access
kiba kigifite access muri aka karere ka Afurika Burasirazuba. Ngira ngo mu gihugu Ububirigi bwo biragaragara yuko buri kugenda butakaza hegemony cyangwa se icyubahiro cyabo muri aka karere ka Afurika Burasirazuba kubera Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze kugenda zigeramo. Ubwo rero igihugu cy'u Burundi bigaragara yuko ari nka playground cyangwa se ikibuga gishyashya igihugu cy'Ububirigi cyiteguye kuba cyakiniramo. Ubwo rero Perezida Evariste Ndayishimiye bivugwa yuko amafaranga yagiye ahabwa mu by'ukuri atigeze yagaragariza iri shyaka. Ikindi bivugwa yuko uyu mukuru w'igihugu mu ibanga rikomeye cyane ashobora kuba ari kwibikaho imitungo ikomeye nyuma yuko atekereza yuko adashobora guhabwa icyizere n'ishyaka rye riri ku butegetsi kuba yakongera kwiyamamariza kuyobora iki gihugu cy'u Burundi mu matora ateganyijwe mu mwaka wa 2027. Aha rero bikagaragaza yuko Perezida Evariste Ndayishimiye aho kugira ngo azave ku butegetsi ntacyo hakuye, kuko nubwo butegetsi wenda kuri manda yindi itaha ashobora kutazatorwa, bivugwa yuko rero ashobora kuba ari gukora ibishoboka byose akibikaho ubutunzi ushobora kuzamuramira mu gihe atazaba akiri ku butegetsi bw'iki gihugu cy'u Burundi, kuko bikubiye gakeya. Byo bisa naho bifite amahirwe make ya kuba uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi mu by'ukuri yakongera guhabwa icyizere cyo kuyobora iki gihugu cy'u Burundi. Ibi rero bikavuga yuko abagabo barimo ba Gervais Ndirakobuca, harimo abagabo mu by'ukuri barimo uyu mugabo uhagarariye n'ubundi CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo, hakaba abagabo batandukanye mu by'ukuri katuza kureba ku rutonde mu by'ukuri rw'uburyo aba bagabo bagenda basa naho bagira. Tukaza kubona mu by'ukuri uwo bita Marie Chantal Nijimbere, uyu nguyu ni Minisitiri w'Ingabo w'iki gihugu cya Repubulika y'u Burundi, ariko mu by'ukuri nawe bigaragara yuko ari muri CNDD-FDD. Aba bose mu by'ukuri bigaragara yuko mu by'ukuri batari kuvuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye ukurikije ibikorwa uyu mukuru w'igihugu mu by'ukuri agenda agaragaza. Bivuga yuko rero bishobora kuzateza ikindi kibazo gikomeye cyane. Harimo abagabo bita Dr Hassan Kibeya, uyu nguyu nawe ni umuyobozi mukuru kuri ubutaka bw'igihugu cy'u Burundi. Hakabamo abo bita Lydia Nsekera, hakaba bita ba Marie Chantal Nijimbere, ngira ngo twari tumubabwiye. Hakaza uyu mugabo ndetse ari nawe ukomeye, binavugwa yuko ari umuntu wa hafi muri CNDD-FDD, ariko akaba n'umusirikare ukomeye cyane. Uyu mugabo yitwa Antemon Katihambwa. Hakaba n'uwo bita Lieutenant General Gabriel mu by'ukuri Nizigama. Abangaba ni abagabo mu by'ukuri bakomeye cyangwa se nibihinza bikomeye cyane muri CNDD-FDD, bagaragaza yuko mu by'ukuri mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye yaba adagize amavugurura akora mu bijyanye n'iterambere ry'igihugu, ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage, ibyo byose bishobora kuzirengagizwa akaba yakurwaho ku butegetsi, yaba mu buryo bwa kudeta cyangwa se yaba mu buryo bwo kumwima umwanya wo kwiyamamaza cyangwa kumwima uburyo bwo kuba umukandida wa CNDD-FDD mu matora ateganyijwe mu mwaka wa 2027. Ngira ngo nshuti bavandimwe murabyumva neza yuko abavandimwe b'igihugu cy'u Burundi ntago ibintu byoroshye habe na gatoya, ntago ibintu bikomeje kugenda byoroha. Reka dukubitire rero kuri iyi ngingo ijyanye no kuba ngo igihugu cy'u Burundi giteye impungenge zikomeye cyane no kwiyongera cyangwa se bivuga yuko hari intambara ikomeye ishobora kuza kwaduka hagati y'igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Ni intambara y'amagambo, aho igihugu cy'u Burundi mu bihe bitandukanye cyakomeje kugenda kigaragaza yuko mu Rwanda rwaba rwitwikira umutaka wa M23 bagatera igihugu cy'u Burundi cyangwa se bagahangana n'ingabo z'u Burundi. U Burundi bwakomeje kugenda bugaragaza yuko ngo u Rwanda rwaba ruri ku butaka bwa Kongo, ndetse iyi M23 ngari n'agakingirizo. Ngo M23 n'agakingirizo ngo ntayibaho, ngo ni igisirikare cy'u Rwanda ngo cyaba kirimo kiragenda mu by'ukuri gishaka kwigarurira aka karere ka Afurika Burasirazuba, nk'uko byaje gutangazwa mu by'ukuri n'uyu muvugizi cyangwa se uhagarariye igihugu cy'u Burundi mu muryango w'abibumbye, yitwa mu by'ukuri, reka nze ndebe, uyu mugabo uhagarariye igihugu cy'u Burundi mu muryango w'abibumbye, ninza kumubona ndamubabwira izina ryiwe, niwe mu by'ukuri waje kugenda agaragaza yuko mu by'ukuri ngo igihugu cy'u Rwanda cyaba kirimo kirasatira imbibi z'igihugu cy'u Burundi, ndetse ibi byahise bituma igihugu cy'u Burundi nacyo cyongera ingabo hafi y'imbibi z'u Rwanda. Iyi ntambara rero y'igihugu cy'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda, nyamuneka abaduteze amatwi murayibona gute? Murimo murabona u Burundi butera u Rwanda? Murimo murabona u Burundi n'u Rwanda birimo birarwana? Ibyo byose nyamuneka ngira ngo nibyo benshi mu bategetsi b'aka karere ka Afurika Burasirazuba bakwiye kwirinda,
kugira ngo izi ntambara z'urudaca ziri muri aka karere ka Afurika y'Uburasirazuba barebe yuko zahosha mu bihe bitandukanye zakomeje kugenda ziba ibibazo. Uyu mugabo yitwa Zefarine cyangwa se Zefarini Maniratanga, uyu nguyu ni uhagarariye igihugu cy'u Burundi mu muryango w'abibumbye. Rero aje gutangaza yuko mu by'ukuri umuryango w'abibumbye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibatagira icyo bakora mu by'ukuri hashobora kuza kwaduka intambara ikomeye cyane hagati y'igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Ngira ngo reka nshuti bakuru n'ubundi nkuko bisanzwe bimenyereye turebe yuko twagenda dusa naho tugana ku musozo, ariko ntago twari bugeze ahangaha tutababwiye deployment zikomeje gukorwa n'igisirikare cy'u Burundi mu bice bitandukanye, harimo hafi ku mupaka wa Kavimvira, harimo ibice bitandukanye yaba hariya mu bice bitandukanye mu by'ukuri hafi ubwo ni muri Cibitoke mu by'ukuri aho ingabo z'u Burundi zahiyongereye ku bwinshi, ariko benshi mu basesenguzi bavuga yuko Perezida Evariste Ndayishimiye mu by'ukuri iki kibazo cya M23 arimo arakitwaramo neza, kubera yuko ikosa rya mbere uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi yakora ni ukuba yagerageza guhangana n'izi nyeshyamba za M23. Biravuga yuko rero ibintu bishobora kwita bisa naho bimubana ibibazo mu gihe uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi yaba ashaka kuba yahangana bikomeye cyane n'izi nyeshyamba za M23. M23 rero ikomeje gufata umujyi wa Uvira, ikomeje gukora amasuku agiye atandukanye muri uwo mujyi wa Uvira, ariko impungenge zikomeje kugenda ziba impungenge hagati y'igisirikare cy'u Burundi ndetse na leta y'u Burundi muri rusange, aho bivugwa yuko aba baturage bari basanzwe bakora ubucuruzi kuri uyu mujyi wa Uvira mu by'ukuri basa naho bamaze kugenda batakaza imirimo. Ubwo turareba impunzi z'abakongomani ziri ku butaka bwa Kongo zahunze ibikorwa bya M23, ariko M23 yatangaje ko mu by'ukuri itanze karibu ku baturage bose b'abakongomani bamaze kugenda bahungira ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi, ndetse bavuga yuko M23 yiteguye kubakira, ndetse M23 nasabye igihugu cy'u Burundi yuko yabafasha cyangwa se Burundi bwabafasha abaturage b'abakongomani bahungiye ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi batahuka bakagaruka mu byabo, kubera yuko mu Kongo ari amahoro, ahubwo uyu mutwe witwaje intwaro usaba igihugu cy'u Burundi ko kidakwiye kuba cyakivanga mu bibazo bya Kongo, bakareka izi nyeshyamba zikadiringa ikibazo cyabo na leta ya Kinshasa mu bihe bitandukanye yakomeje kugenda isa naho ibima uburenganzira bwabo. Ngira ngo nshuti bavandimwe, reka dusoreze hano ingingo z'amakuru twabateguriye, ariko nyamuneka tukiri aho ngaho tugana ku musozo, mumwibuke muze kudukora subscribe, mudukande like, share, mu by'ukuri ibiganiro byacu bikomeze kugenda bibanezeza aho muherereye hose. Hasta la vista.